Nap mai haba ya Akashvani Kohima, hebak 8 kabu minute haban bunga ngui ba mejami, shanap pa chenai phom kapchan shang chongpang nyiba. Sha chang the o shungoi humai ikahan. Shongoi shung nyi shamuk the. Prime Minister Narendra Modi humai ibelai, Constitution a shokali ka chuba lam huba onya kaiba hi shai idike. Chief Minister Neiphiu Rio i councillors the ka municipalities hada town councils the lai taba sheba tau tik kahan thung dike. Hada Health Ministry humai Maharashtra lai Zika virus yappa ka shanshi state pau ka lihan sha gung shu dike. Lekpa sha chang the. Prime Minister Narendra Modi humai ibelai, Constitution ka Articles longwi nyuba hamun nagai bi, shichau haba ka nyuba sha hada sha kung nyi the humai, shokali shing longpa shung nyi gai nyai shai idike. President Droupadi Murmu i Parliament joint sitting hepak ka Rajya Sabha lai sha iphai ka motion of thanks ka Modi sha nyok shu belai, Constitution a shokali ka chuba lam huba onya kaiba hi shai iba mejami, Constitution ka pau manyai shi khubi ya Congress am hi shai idike. Hada pabai ibelai, Congress am ka SC, ST hada OBC am ka khuba chudai koshi nyibai shai idike. Shan champa bu NDA shokali lai mangkhang chung ibelai Modi shokali lai shung nyi kapchan tauba nangba the shing tau dekhan scheme lam lau lau shuhan hada economy kadong nyi ka shing champa bu ka tha huhan mukhung nyuba idike. Nadoi pabai ibelai, gangpung nga mong a ka, ka muk ka kam te yong tei ba shing hi phai, long i, ya ya chai lei ba i hani shai idike. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio humai ibelai, han mai tang ba mejami, hangkau yau tang nyi bai shai idike. Haba ye pabai mini Party's Conference Hall Kohima lai, Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP humai, Kohima Municipal Council ka chache ba councillors the ka, mangi shuba kapchan ya ba hebak ka iba nyudike. Rio i ibelai, state ai gangpung kokha phai ka ULB election ya ba ka okpa tang biya, long i la shu mai bai hada haba ULB election results humai, NDPP party tinglang yu ai wong ko shi nyuba hu nyai shai idike. Nadoi Chief Minister i nying hu belai, Central ama Act yakai tek ta, nyi ha the ka phayan haba an becham shing shu ai, Nagaland Municipal Act 2013 cha lung pau tan idike. Nadoi Municipal Act ka anti-defection shakung ninyu bechung ibelai, state shokali haba shakung shi han shing gai shi tau te kai tai ba shu chung ka nyibai shai tan idike. Noklak Division Executive Engineer PWD Daniel humai shayan shu belai, gang long i kai bu humai Noklak kun mong ka nyuba shohilam mang tai ba nang ka, nang lak the ka long i li shi shohilam ka kam han shayan shu dike, hada shung nyi gai shi nyak ka long i li shi kam han idike. Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA humai shachang shu belai, Punyau ngan hada Sanglo chingai, katok shamba hada Noklak settle a kabu lam phau dai ba sha um shu dike. Nadoi NSDMA humai district pau kabu sham mang ba, thai sham ba, lam hada ka mang ba hada yang nyu ma ba hada sha um shu dike. Haba shachang the News on Air app hada YouTube channel AIR News Kohima ko pang okhan. Chief Minister Neiphiu Rio i ibelai, Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP, hada Bharatiya Janata Party, BJP, a ka shantai ba mai ba ba ka hada wong ko shi tai nyai shai idike. Haba ya Lok Sabha elections ka PDA candidates na ok ba ka shinyak the NDPP hada BJP a ka shantai ba mang tai ba iba ka shanshi shanyok shu ba nyu dike. Chief Minister humai mini media ka ibelai, shang gang lam lam ba NDPP hada BJP shokali nying nyui ka ing mong cham shi nyibai hada haba nang shau i han mi yau na ba ni shu bi shai idike. Nadoi Chief Minister humai, nyi mani mong a ka Municipal Council hada Town Councils the lumi chongpang ai tai kahan nyu pau tan hu dike. Ministry of Health and Family Welfare humai Maharashtra lai Zika virus yappa ka shanshi state pau ka lihan sha ung shu dige. Health Ministry humai ibalai Zika haba ya man pa long nyike hata haba i wum mongai pa na gai shuli mang teng nye she idige. Hanang ka state pau ka haba ko shi nyu pa nyu ka long i li shi hata hangko gi ya ai chung han sha yan shu dige. Nato i Health Ministry humai state pau ka nodal officer hengai tu han hata mili sham pau tailang i motong napai han ma tai shi tu han iba me chami state pau lamphu phi ka tamba lamphu ka nyu han ngau kham shu dige. Sha chang tha to shi ka shau shung ni sha muk cham nyok ai i ni ba. Prime Minister Narendra Modi humai ibalai Constitution a shokali ka chiu ba lam hu ba onya kai ba hi shai idige. Chief Minister Neiphiu Rio i councillors thei ka municipalities hata town councils thei lai ta ba she ba tau tik ka han thung dige. Hata Health Ministry humai Maharashtra lai Zika virus yappa ka shanshi state pau ka lihan sha ung shu dige. Akashvani Kohima ka bu sha chang thei habai to ni ba, nato i ka shu lok pa pangan.